topic of this lecture is the hormone therapy in menopause. And as we know, the menopause is the permanent cessation of the menses that is characterized by loss of ovarian follicular activity, inadequate estradiol production, and subsequent cessation of the menses. ومثل ما أخذنا في ذيك المحاضرة, normal menstruation lasts usually for 28 days for the majority of females, and the ovulation occur at the mid-cycle or the day 14. The first phase of the cycle أول 14 يوم called follicular phase that is under the control of estrogen or estradiol. The second phase of the cycle called luteal phase that is under the control of progesterone. الفيميلز تقريبا عندها ما يقارب 100,000 primordial follicles. من هال 100,000 فقط 400 يصير بها maturation. وكل سايكل وحدة من هال400 تبدأ تفقد وحدة من هال400 كل سايكل، أو مو تفقد وحدة من هاي ال400 كل سايكل، تتحول وتكون responsible for the ovulation. فمن تخلص عندي هاي ال400، من تخلص عند الفيميل هاي ال400 راح تدخل مرحلة المينوبوز، وعليه المينوبوز characterized by loss of ovarian follicular activity. هذا الفيجر طبعا يمثل reproductive phase، ونشوف هنا الاستراديول ليفل يبدي يزيد بالفيرست هاف بالفوليكولار فيز، يزيد ورا ما يزيد عندي زيادة بال LH سيرج اللي ريسبون LH سيرج وال FSH سيرج، وهذا ال LH سيرج هو responsible for the ovulation اللي يظهر على أو يكون يوم 14 تقريبا من المنسترال بيريود. هاي بالريبرودكتيف فيز. أما بالنسبة للفيميل at the menopause نشوف الاستراديول ليفل يبدي يقل ويظل قليل طبعا low level of estradiol production. بالمقابل عندي زيادة بال FSH تقريبا 10 أضعاف يزيد FSH وعلى حد ال LH ويبقون زايدات. الاستراديول يكون قليل وال LH وال FSH يكون عالية. هاي الزيادة بال LH وال FSH جاية من البوزيتيف فيدباك ميكانيزم اللي أيضا أخذناها ذيك المحاضرة، انه الفيميل HPG axis hypothalamus pituitary gonadotrophin axis in which the hypothalamus secrete GnRH that act on anterior pituitary gland to secrete LH and FSH, and both pituitary hormones act on ovaries to secrete estrogen progesterone. هنا عندي low level of estrogen production and على حدها progesterone، فعليه راح يكون عندي قلة بهم، راح يشتغلون كبوزيتيف فيدباك act on the anterior pituitary gland and on the hypothalamus to secrete LH and FSH. فهنا عندي قلة وهنا عندي زيادة لأنه عندي positive feedback mechanism. هذا الفيجر أيضا يشوفنا level of hormones الاستروجين والاستراديول يبدون يقلون يعني من الفيميل reproductive cycle to menopause. طبعا عندي كذا مصطلح متعلق بالمينوبوز دائما تمر علينا. عندي بريمينوبوز كمصطلح، بريمينوبوز، مينوبوز and post menopause، لازم نفرق بيناتهم كل وحدة ايش تعني لي. بالنسبة للبري مينوبوز اللي هي نورمال، تمثل لي نورمال برودكتيف لايف تقريبا من عمر 15 سنة إلى حد ال 35 أو ال 45. احنا نحسب ال 400 ماتشور فوليكلز تبدأ تفقدها الفيميلز، خلينا نقول من 15 سنة تقريبا توصل لل 40 45 سنة تبقى ضمن النورمال ريبرودكتيف لايف. هذا بالنسبة للبري مينوبوز. البري مينوبوز اللي هي الفترة المحصورة ما بين لاست ريجولار بيريود واللاست بيريود، يعني اكو هنا بيريود اكو منسز يكون irregular يجوز كل شهر مرة كل شهرين مرة، فالفترة المحصورة ما بين لاست ريجولار بيريود واللاست بيريود يسموها بري مينوبوز، تاخذ تقريبا من 2 إلى 8 سنوات. بعدين تبدأ الفيميل تدخل مرحلة المينوبوز اللي هي تقريبا سنة، أو بالتعريف المصطلح الطبي كمينوبوز إنه يقول لك subsequent 12 month of amenorrhea، يعني 12 شهر أو 12 عام من الأمينوريا أو absence of menses for 12 consecutive months تكون تسمى المينوبوز. وراها ورا هال 12 consecutive months of amenorrhea راح تدخل مرحلة البوست مينوبوز. فهنا فقط حتى نفرق ما بين البريمينوبوز مثل النورمال ريبرودكتيف لايف، البيريمينوبوز اللي هي البيريود المحصورة ما بين لاست ريجولار بيريود واللاست بيريود، مينوبوز 12 consecutive months of amenorrhea and after that post menopause. Regarding the physiology, physiological change occur during the perimenopause and menopause produced by caused by decreased and eventual loss of ovarian follicular activity. وهنا السبب الرئيسي للمينوبوز loss of ovarian follicular activity. As the woman age,
number of follicles decrease، احنا قلناها 400 وكل سايكل تفقد وحدة من هال400 إلى أن تخلص تدخل مرحلة المينوبوز. The remaining follicles require higher level of FSH for maturation and ovulation. وعليه عندي ال FSH راح يكون concentration increase 10 to 15 folds، LH increase to 5 folds, and level of estradiol decrease by more than 90%. For this clinical presentation and the common sign of the menopause، الفيميل راح تعاني من ساين كلش مميزة، واللي على ضوءها راح تقوم تدور تريتمنت اللي احنا نسميها الفازوموتور سيمبتومز، تتضمن هات فلاشز والنايت سويت. يعني الموست common complaints is vasomotor symptoms، وعلى حدها الفولفوفاجينال atrophy، vaginal dryness and dyspareunia. هذن السيمتومز هي الفيميلز اللي راح تخليه تجبرها انه تروح تدور ميديكال تريتمنت او فارماكولوجيكال تريتمنت. hot flashes, night sweat, vulvovaginal atrophy, vaginal dryness and dyspareunia. Other symptoms are less likely to experience اللي هو المود swing, depression, insomnia, arthralgia, myalgia, urinary frequency and decreased libido. وهذا الفيجر يلخصها. الموست كومن هات فلاشز، ونقصد الفازوموتور سيمبتومز هات فلاشز ونايت سويت. الهات فلاشز الفيميل tend to suffering from heat او from hot، دائما تشتكي انه حار الدنيا او محترة. فهنا الهات فلاشز females feeling hot during cold weather، خلينا نقول يعني بالشتاء وتقول لك الدنيا حارة. والنايت سويت tend to sweat especially at night especially during the sleep. فهنا النايت سويت متعلقة بالإنسومنيا. أيضا الفيميل suffer from headache, from mood change, depression and anxiety, irritability, weight gain for some females, chills likely to occur and thinning hair. فالموست common symptoms hot flashes والنايت سويت. This is for the clinical presentation of the female at the menopause. بالنسبة للdiagnosis احنا ما عندنا diagnosis معين، لكنه females experience 12 consecutive months. احنا قلناها هاي menopause فترة المينوبوز، البيريمينوبوز irregular cycle، المينوبوز 12 month consecutive month of amenorrhea. وأيضا إذا نريد نسوي laboratory test نشوف increase بال FSH وبال LH، وأيضا عندنا reduction بالاستراديول low level of estradiol. FSH increase, estradiol level decrease, circulating estradiol tend to decrease by more than 90%. This is for the diagnosis and the clinical presentation of a female with amenorrhea. So for the treatment احنا عندنا الهرمون ثيرابي، واكو مصادر نسميها هرمون ريبليسمنت ثيرابي. احنا هنا الفيميلز ما عندها استروجين، نوعا ما عندها بروجستيرون، فتحتاج هرمون ريبليسمنت ثيرابي حتى تقضي على السيمتومز اللي تعاني من عندها اللي هي الفازوموتور سيمتومز. Hormone replacement therapy remains the most effective treatment for the vasomotor symptoms hot flashes والnight sweat most common complaints. وعلى حد الفاجينال atrophy can be considered especially for women experience moderate to severe symptoms. المايل symptoms نقدر نبلش فيها non pharmacological treatment. هنا نبدل الهرمون ريبليسمنت ثيرابي moderate to severe symptoms. ليش؟ لأن أنا عندي risk of estrogen administration risk of progesterone نوعا ما، فلازم أخليها ببالي، اللي هي نفس الريسك اللي أخذناها بالمحاضرة الكونتراسبتيف. الجول of therapy elevate or reduce menopausal symptoms. احنا هنا دائما نركز عليها الفازوموتور سيمبتومز most common complaint فازوموتور سيمبتومز. الفيميل اللي ما عندها فازوموتور سيمبتومز ما يحتاج نعطيها اي تريتمنت، وهي اصلا ما عندها ما راح تراجع، لكن المراجعات تكون لتعاني من moderate to severe symptoms vasomotor symptoms vulvovaginal atrophy and vaginal dryness. elevate the symptoms improve patient quality of life minimize adverse effect of therapy.